Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav rov qab los piav ib zaj neej neeg uas yog hais txog cov poj laus siv Facebook nrog Hmoob Meskas. Zaj neej neeg ntawm no kuj tsis tsim nyog uas kuv yuav muab tham rau saum tshooj huab cua no rau peb tsoom niam txiv tau mloog li. Zaj neej neeg ntawm no yog muab los ntawm ib tug niam tsev. Tus niam tsev no nws kuj tau sau hais tias, tag nrho ib tsoom niam tsev, nej sawv daws tsis txhob coj zoo li kuv mog, thiab tsis txhob xyaum li kuv, vim yog kuv tsis txawj coj tsis txawj xav txoj kev zoo, vim yog tshwm sim tej toj siab Facebook no es thiaj li ua rau kuv thiab kuv tus txiv wb txoj kev niam txiv sib ncaim sib nrug deb zuj zus mus lawm xwb. Thov txim rau ib tsoom niam tsev mog. Kuv yuav muab zaj neej neeg no coj los hais, tab sis kuv yuav tsis hais txog nws lub npe los yog nws lub xeem. Ho thov zam txim rau ib tsoom niam tsev thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Txawm kuv ho muab hais lo twg es ho hais tau tsis zoo los yog tsis yog, los thov zam txim mog ib tsoom phooj ywg. Tus niam tsev no nws sau hais tias, sij hawm kuv los yuav kuv tus txiv wb ua lub neej kuj tsis txom txom nyem thiab kuj ho tsis muaj thiab, kuj nyob xws teb xws chaw xwb. Wb kuj sib yuav los tau muaj 15 rau lub xyoos. Wb yeej muaj tub muaj ntxhais tiav nkauj tiav nraug lawm, los ua cas kuv tseem muaj lub niag siab phem siab tsis zoo. Kuv pom ib co poj niam Hmoob nyob rau hauv peb lub zos, lawv tsim khwv los zoo li lawv niam tau noj qab hnav zoo, niam muaj tsheb zoo nraug luag caij, muaj tsev zoo nraug luag nyob. Kuv thiaj li tau hais rau kuv tus txiv hais tias, ua cas lawv khwv dab tsi es zoo li lawv yuav muaj nyiaj ua luaj. Kuv tus txiv nws kuj tsis paub thiab, nws kuj hais tias tej zaum yog lawv yeej ib txhiab ib txhis muaj nyiaj thaum hluas los lawm. Tab sis kuv kuj xav twj ywm rau hauv kuv lub siab hais tias peb yeej tib txhij ua neej xwb, ua cas zoo nkaus li kuv ntsia lawv zoo nkaus lawv pauv deb heev li. Nyob nyob muaj ib hnub peb tau mus ua teb ua ke, kuv kuj tau nug ib tug niam tsev hais tias yog lawv khwv dab tsi ua cas zoo li lawv yuav muaj nyiaj sai thiab noj hnav xwb ces zoo nkaus li lawv yuav zoo ua luaj. Kuv thiaj li tau nug tus niam tsev ntawd, nws kuj tsis qhia kuv thiab, nws tsuas yog hais tias, ab, peb tej txiv ces yeej yog ua luam nyuj luam twm xwb es peb thiaj li zoo lawm xwb os. Tus niam tsev ntawd nws kuj hais li no rau kuv thiab xwb, nws kuj tsis kam qhia kuv thiab. Peb kuj ua teb hnub ntawd tsaus ntuj rov los txog tsev. Kaj ntug tag kis, kuv tau mus ev dej, kuv tau mus rov qab ntsib nws. Kuv tau hais rau nws hais tias, ab, sij hawm no muaj koj thiab muaj kuv xwb, kuv lub neej no txom nyem ua luaj, ib daim tshiab los kuv tsis tau nrog luag hnav, ib pluag qab los tsis tau nrog luag noj, tsheb los tsis muaj zoo nrog luag caij li. Es koj puas yuav kam qhia kuv hais tias seb yog nej khwv dab tsi? Tus niam tsev ntawd nws kuj xam tag nrho ib ncig ntawd tsis muaj neeg tuaj. Nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, ab, yog hais tias koj xav kom muaj nyiaj ces tham Hmoob Meskas xwb tiag. Tab sis niaj hnub niam no tsis tau raws siab xav lawm os. Tsuas yog hais tias seb koj puas muaj nyiaj es mus yuav xov tooj los siv Facebook nrog lawv tham lawm xwb. Vim hais tias tam sim no tso duab toj siab los Hmoob Meskas lawv raug raug dag es lawv ntse ntse lawv tsis kam tham lawm. Nws kuj tau hais li no rau kuv, kuv kuj xav lub niag tswv yim phem. Kuv txawm hais rau nws hais tias, yog li ntawd es kuv twb tsis txawj kov xov tooj, tsis txawj kov Facebook, es kuv yuav ua li cas tham tau? Tus niam tsev ntawd nws thiaj li tau hais rau kuv tias, ua, tej niag no xwb es koj niam txhawj ua dab tsi na? Hais txog kov xwb koj tsis txawj, yog koj muaj siab yuav tham tiag ces koj yuav tau los kuv mam li qhia koj kov, qhia koj mus ej los yog mus tham lawv na. Tus niam tsev ntawd nws tau hais li no thiab, thiaj li ua rau kuv muaj siab, kuv thiaj li mus yuav kiag ib lub xov tooj 8 xees ntag, los yog 800 nyiaj, 8 xees nyiaj Nplog. Kuv thiaj li tau teeb Facebook, sij hawm ntawd kuv yeej tsis txawj kov Facebook li. Tsuas yog hais tias kuv tsuas paub tias tso lub paj rau xwb. Kuv kuj tau hais rau tus niam tsev ntawd hais tias, o, es peb twb laus tas li no lawm, es tso duab mus es lawv tseem tham thiab los? Tus niam tsev ntawd nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, tsis yog, yog yus tso yus cov duab ces yus laus lawm, lawv yuav tsis nyiam thiab lawv yuav tsis kam tham thiab yuav tsis tau nyiaj. Yog koj muaj siab tiag ces mus txiav duab txuas duab rau xwb. Nws txawm hais li no rau kuv, kuv kuj hais rau nws hais tias, yog hais tias txuas duab es ho txuas li cas? Es duab es yog kuv tsis tau pom dua, es yog lawv txuas li cas ho txuas tau? Tus niam tsev ntawd nws kuj tau hais rau kuv hais tias, koj pheej yuav txhawj dab tsi na? Yog hais tias koj yeej xav yuav ua tiag ces mus lawm tom Phoo Xab Vam los yog lawm tom Xav Vam xwb las a. Mus txog tod ces cov hab muaj qhov ces lawv yeej txawj txuas duab thiab txawj ua rau koj kawg los mas. Kuv thiaj li tau kom tus niam tsev ntawd nrog kuv mus. Tus niam tsev ntawd thiaj li nrog kuv mus. Mus txog rau tom Xav Vam tod los yog tom Phoo Xab Vam tod, nws coj kuv mus rau hauv ib lub hab. Lub hab ntawd nws kuj yog hab Hmoob thiab xwb. Nws txawm mus hais rau tus poj niam Hmoob hauv lub hab hauv hais tias, kuv xav tau ib daim duab los txuas es puas muaj tej daim duab zoo nkauj. Tus niam tsev hauv lub hab hauv kuj teb hais tias, duab xwb mas yeej muaj ntau, tab sis hais txog tso toj siab ces cov duab zoo nkauj tso yeej tsis tawm lawm. Ho yog hais tias tso cov duab phem duab Hmoob no ces tso mus los Hmoob Meskas yeej tsis hu li lawm. Tus niam tsev uas nrog kuv mus ntawd nws kuj hais tias, tsis yog yuav tso toj siab, yog kuv tus viv ncaus no nws xav tau coj los txuas tso rau Facebook xwb. Tus niam tsev hauv lub hab hauv thiaj li hais tias, yog neb yuav tso Facebook xwb ces kuv mam li tshawb duab es neb mam los xaiv, seb neb nyiam daim twg ces kuv mam li ua rau neb. Tus niam tsev hauv lub hab hauv nws kuj tshawb duab zoj zeeg rau tus niam tsev uas nrog kuv wb mus no. Kuv los tseem ruam xwb tsis txawj kov Facebook ua es thiab tsis paub ua dab tsi li. Tus niam tsev uas nrog kuv mus ntawd thiaj li nrhiav, thiaj li tshawb tsuag tsuag xaiv, nws thiaj li hais rau kuv hais tias, koj ntsia tag nrho cov no seb koj nyiam daim twg xwb, kuv ntsia mas yeej zoo nkauj kawg li lawm. Tus niam tsev ntawd txawm hais li ntawd rau kuv, ua kuv kuj ntsia, kuj yog tib co duab Kaus Lim uas zoo zoo nkauj xwb. Kuv thiaj li tau hais rau tus niam tsev uas nrog kuv mus ntawd, kuv tau hais rau nws hais tias, duab Kaus Lim li no xwb es tso tham Hmoob Meskas ces lawv kuj paub hais tias yog duab Kaus Lim, es lawv yuav ua cas kam nrog kuv tham mas, es lawv yuav ua cas kam nrog kuv tham mas. Tus niam tsev ntawd nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Ob, koj txhob xa li no mas, koj txhob tso li no. Koj muab txuas rau cov cev hnav Hmoob ces yeej zoo nkaus li nkauj Hmoob lawm ntag. Kuv kuj tau hais rau tus niam tsev no tias, Ob, es yog txuas es yuav txuas li cas mas? Txuas ces lawv kuj paub hais tias yog duab txuas lawm, es kuv yuav txuas li cas lawv thiaj li tsis paub? Tus niam tsev ntawd thiaj li hais kiag rau tus niam tsev hauv lub hab no thiab hais tias, Koj muab txuas los yog koj xaiv ib co cev coj los txuas kom zoo zoo nkauj li kuv cov uas yav tag los koj txuas rau kuv tus viv ncaus no. Tus niam tsev hauv hab hauv nws kuj los txuas tsuag tsuag li ib tav su, tau muaj li tsib rau daim duab rau. Nws tseem muab rub tsuag tsuag tso rau hauv kuv tus fev. Rub tso rau hauv kuv tus fev ces kuj muaj ib tug phooj ywg los yog tus hluas nraug Hmoob Meskas, kuj muaj hluas nraug Hmoob Meskas coob coob los ej kuv. Kuv yeej tsis tau paub kov li. Kuv thiaj li mus tus niam tsev ntawd nyob tau ib ob hnub. Nws thiaj li qhia kuv mus ej cov phooj ywg thiab qhia kuv mus nrhiav phooj ywg, qhia kuv mus txais phooj ywg. Kuv mus nrog nws nyob tau ib hnub los ob hnub ntawd kuj ua rau kuv paub teb dog dig thiab. Tab sis Facebook nws tham ces yeej pom lub koob, koj qhib lub koob ces yeej pom koj thiab pom kuv sib ntsia ntswj ntsoov ntawd. Hmoob Meskas hais rau kuv hais tias, Ua cas kuv xav pom koj, koj zoo nkauj tag npaum li koj, kuv xav pom koj. Ua li koj puas yuav kam qhib lub koob rau kuv pom koj mas? Kuv kuj tau dag rau txhua tus Hmoob Meskas uas nrog kuv tham ntawd hais tias, Au, kuv lub xov tooj no yog xov tooj ruam xwb, xov tooj pheej yig xwb, tsis muaj lub koob. Muaj qee tus ces kuv yeej hais tias yog koj muaj siab tiag ces kuj xa nyiaj los yuav lub xov tooj uas tham pom, es kuv thiaj li tau tham pom koj thiab koj thiaj li tau tham pom kuv. Muaj qee tus ces kuv hais li ntawd lawv kuj xa nyiaj los rau kuv, tab sis sij hawm lawv xa nyiaj los rau kuv lawm, lawv kuj hu rov qab los los kuv yeej hais tias tsis pom thiab. Ua rau tus Hmoob Meskas ntawd nws kuj tsis ntseeg kuv, nws kuj muab kuv nplov tawm nyob rau hauv nws tus fev lawm. Ho muaj qee tus ces nws nyiam nyiam kuv daim duab ntawd. Txawm hais tias nws twb xa nyiaj los rau kuv es twb yuav tsis laib xov tooj nrog nws tham tsis tau sib pom los, nws yeej nrog kuv ua nkauj ua nraug tham hauv Facebook niaj hnub niaj hnub tham mus. Kuv tham tau ib tug hluas nraug uas nyob rau sab Meskas. Nws yeej hais zoo zoo rau kuv, nws hais lus rau kuv ces nws yeej hais npaum nkaus li kuv yog nws ib tug poj niam uas yog nyob rau ntawm nws ib sab. Hais txhij hais txhua, txhua yam lo lus zoo nws muab hais tag nrho rau kuv. Nws kuj ua rau kuv nco tus Hmoob Meskas ntawd. Txawm hais tias nws tsis yog kuv daim duab los kuv yeej nco nco tus Hmoob Meskas ntawd. Tab sis kuv yeej tsis qhia rau kuv tus txiv paub li, vim yog kuv ntshai hais tias ib tsam kuv yuav ua rau kuv tus txiv pom los yog kuv tus txiv paub ces nws yuav tsis ntseeg kuv, nws yuav tsis kam kuv tham lawm. Txawm kuv nco kuv tus Hmoob Meskas no los kuv yuav nco twj ywm hauv kuv lub siab xwb. Kuj ua rau kuv thiab kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no wb sib tham los tau ib lub xyoos. Nws yeej pab pab kuv, nws yeej yuav tau ib lub tsheb cav thaib rau kuv, thiab nws yeej xa nyiaj ob vas thiv xa ib zaug nyiaj los rau kuv. Ob, sij hawm nws tham tau kuv no, nws wb ua nkauj ua nraug kuv los yeej hais txhua lo lus zoo kuv yeej muab hais tag nrho rau nws. Ho nws los txhua lo lus zoo ces nws yeej muab hais tag nrho rau kuv thiab xwb. Kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas no, nws kuj tau hais ib los rau kuv, txawm hais tias koj yuav yog luag tej poj niam los yog hluas nkauj los kuv los txog lawm ces kuv yeej tsis paub hais tias koj yuav yog lawv poj niam li, vim koj yeej nrog kuv tham los tau ib lub xyoos txwm nkaus lawm. Koj txhua lo lus zoo, txhua txoj kev hlub, txhua yam koj hais koj ua muaj rau kuv, yeej tsis muaj hnub kuv yuav hnov qab mus li. Txawm kuv los txog rau teb chaws Nplog ko es kuv ho los nrhiav tau koj, es koj yuav yog leej twg tus poj niam, yog leej twg tus niam tsev lawm los kuv yeej tsis paub, kuv tsuas yog paub hais tias kuv yuav los yuav koj es yuav coj koj tuaj nrog kuv nyob rau teb chaws Amelikas no. Teb chaws Amelikas no yog ib lub teb chaws uas loj thiab zoo tiaj tus, muaj tag txhua tsav txhua yam zoo. Kuv yuav los puv ntoj puv ntws es yuav coj koj nrog kuv mus rau teb chaws Amelikas los yog teb chaws nraum ub. Kuv tus hluas nraug nws hais zoo npaum li no rau kuv, ces sij hawm tshuav li 20 tawm hnub nws los ntag, los kuv yeej tsis qhia kuv tus txiv li. Kuv txawm pib ntsoos pib ua phem rau kuv tus txiv. Kuv tus txiv nws thiaj li hais rau kuv hais tias, txij li thaum kuv cia koj tham Hmoob Amelikas los no, wb lub neej yeej hloov pauv mus lawm ntag. Tab sis xav tsis txog hais tias tsis yog lub neej xwb, koj lub siab lub ntsws los nws cia li pauv mus lawm. Es yog koj ua li cas koj ho tsis zoo li luag tej tej poj niam lawm? Koj ho tsis los yog kuv ib tug niam tsev zoo lawm. Thiaj li xav lub niag tswv yim ruaj ruaj, kuv thiaj li los hais rau kuv tus txiv hais tias, txhua tsav txhua yam zoo uas koj thiab kuv wb khwv ces kuv yuav tsis yuav ib yam li. Hnub vas thib li no, kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas nws los txog rau Vias Cas lawm. Tej zaum kuv yuav mus tos nws. Yog koj xav hais tias koj yuav uv tau thiab ces cia wb sib uv mus. Txawm kuv mus tos kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas los, yog koj tsis khib tsis chim ces kuv kuj mus los kuv yeej txawj rov qab los tsev. Ho yog koj hais tias koj chim thiab koj tsis kam koj khib no ces kuv yeej tsis yuav koj, kuv yuav nrauj koj hnub no mus ntag. Vim kuv tham tau kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas no, nws hais qab hais zoo, nws hais txhua tsav txhua yam rau kuv. Hais txog ntawm koj thiab kuv wb lub neej me nyuam wb yeej muaj txhij muaj txhua, tab sis hais txog txoj kev hlub kev muaj nyiaj kev zoo koj tsis muaj rau kuv. Kuv kuj tau hais li no rau kuv tus txiv. Kuv tus txiv nws chim chim thiab npau npau taws. Nws kuj tsis teb li cas li, sij hawm ntawd nws npau taws heev ces nws cia li rho ib nrig rau kuv. Ces kuj ua rau kuv chim chim, wb kuj sib ntaus ob peb teg, thiaj li ua rau kuv khiav tuaj mus rau tom kuv niam lawv. Kuv cia li hais rau kuv niam hais thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tsis yuav nws lawm. Nws tau ua npaum li ntawd rau kuv mas kuv tsis txaus siab, kuv tsis yuav nws lawm, txawm nws tuaj los kuv yuav tsis nrog nws rov qab. Sij hawm kuv tus txiv nws tuaj tos kuv, nws coj kwv tij tuaj tos kuv, tuaj thov kuv rov qab. Kuv cia li xav lub niag tswv yim phem phem, kuv cia li hais rau kuv tus txiv thiab cov kwv tij nrog rau kuv niam kuv txiv, nrog rau kuv tej nus tej nyab, kuv yeej hais tias kuv yuav tsis yuav kuv tus txiv no lawm, li cas los kuv yuav nrauj xwb. Kuv tus txiv no nws kuj tau tuaj quaj thiab thov tuaj pe. Nws quaj quaj tas zog, nws hais tias kom kuv kav tsij rov qab los mus tsev, txawm kuv yuav ua txhua tsav txhua yam tsis raug nws qhov muag los, kom kuv kav tsij los nrog nws nyob es los hlub tej me nyuam, kom tej me nyuam muaj niam muaj txiv nrog teb nrog chaw hu xwb. Kuv tus txiv nws yeej hais txhij hais txhua, tab sis kuv lub siab no nws yog lub niag siab ruam, es kuv niam tsis mloog. Kuv niam mus mloog rau niag Hmoob uas nyob rau txoj niag kev deb es twb tsis yog kuv daim duab, tsis yog yus li duab, es yus cia li lam mus vwm, lam mus nyiam, mus qaug, mus hlub rau tus neeg uas nws twb tsis tau pom yus. Kuv tau muab kuv tus txiv ntawd nrauj, kuv thiaj li tau mus tos kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas rau nram Vias. Ob, sij hawm kuv tus Hmoob Meskas ntawd los txog, nws tsis coj zoo li tus uas nrog kuv tham hauv xov tooj, ho kuv los yeej ib yam thiab vim kuv tsis yog tus neeg uas nyob rau ntawm daim duab. Ces kuv ntsia nws, nws yeej laus kiag li kuv nrab neej lawm thiab. Kuv mus txog nrad, kuv tus Hmoob Meskas nws kuj hu xov tooj rau kuv. Kuv kuj tau mus tos nws nyob rau tom tshav nyab hoom. Sij hawm kuv mus tos nws txog rau tod, nws los txog, nws mas nws tsis tau pom kuv daim duab tiag tiag mas nws tsis paub kuv, tab sis nws yeej xa nws li duab, yeej siv siv Facebook vam es ces nws yeej xa xa nws li duab los rau kuv saib. Ob, kuv pom nws ces kuv paub nws los kuv paub nws, tab sis nws tsis paub kuv. Nws kuj xam ncig lees ib cheeb tsam ntawd tsis pom tus hluas nkauj nyob rau daim duab ntawd mus txog. Kuv kuj tau hais rau nws hais tias, Au, koj twb los txog lawm los? Koj los no koj los ib leeg xwb, koj tsis muaj phooj ywg nrog koj los los? Kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawd nws kuj tau nug kuv ib los hais tias, Au, koj yog leej twg koj ho nug kuv li koj? Puas yog koj loos neeg lawm na? Kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawd nws tau hais li ntawd rau kuv. Kuv hais tias, Au, kuv twb yog koj tus hluas nkauj hu li no es nrog koj tham hauv Facebook ne, es koj tsis nco qab kuv lawm los? Koj twb hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj tos koj no ne. Tus hluas nraug ntawd nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Au, tus neeg uas kuv tham ntawd, lub suab lus mas yog koj thiab, tab sis daim duab nws twb tsis yog koj li ne. Qhov kuv niaj hnub niaj hmo nrog koj tham txhua lo lus zoo uas kuv muab rau koj ntawd, nws yeej tsis yog koj tus neeg ko, nws yog nyob tus neeg uas daim duab no. Koj niam hais qab hais zoo rau kuv ua rau kuv thiaj li los. Ua cas kuv los txog ua cas koj ho twb laus zoo li kuv lawm thiab? Yog hais tias kuv nyob tim Meskas es kuv yuav tham es kuv tham tus poj niam zoo li koj xwb, nyob rau peb teb chaws nws muaj coob muaj ntau lawm. Qhov kuv txiav txim siab los deb tas npaum li no los kuv niam qaug lais rau koj lo me lus zoo, es kuv niam muab koj daim me duab nco txhij nco txhua. Kuv tus hluas nraug ntawd nws tau hais li ntawd rau kuv, nws kuj hais tias tsis ua li cas, wb sib paub ib zaug nyob rau hauv Facebook, wb txhua lo me lus zoo kev txhij nkawm wb yeej hais tag. Koj twb pom xeeb tuaj txog nram no ib zaug lawm ces koj mus ncig tab laj mus yuav ob cev khaub ncaws rau koj thiab. Kuv yuav muab me ntsis nyiaj rau koj xwb es koj rov qab mus tsev, vim koj yeej tsis yog tus neeg uas nyob rau daim duab no. Yog kuv xav txoj zoo es kuv thiaj li hais li no thiab coj koj rov qab mus tsev xwb. Yog hais tias kuv zoo li lwm leej lwm tus es xav txoj phem ces kuv yeej yuav kom koj them tag nrho txhua npib nyiaj txhua pua nyiaj uas kuv xa los rau koj. Tab sis tsis ua cas, tsuas yog koj dag kuv xwb, koj tsis txhob mus dag lwm tus lawm. Tus hluas nraug no nws thiaj li tau coj kuv mus tab laj mus yuav tau ob cev khaub ncaws thiab muab tau 100 nyiaj rau kuv xwb, kom kuv rov qab ua nqi tsheb es los mus tsev xwb. Nws kuj ua rau kuv chim kawg nkaus li, kuv rov qab los txog tsev. Los kuv rov qab los txog tsev. Ob, kuv los txog tsev ces kuv los txog tsev, kuv niam thiab kuv tus nyab tus nus lawv kuj nug kuv hais tias, ua cas koj twb mus lawm? Koj twb mus lawm es koj twb hais tias koj mus tos koj tus Hmoob Meskas es nws yuav los saib koj thiab yuav los yuav koj es koj thiaj li muab koj tus txiv nrauj no ne. Ua cas koj ho los tib tug mluas mlob zoo li koj xwb? Kuv thiaj li tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov nyab cov nus lawv hais tias, tej zaum yog kuv muab xav yuam kev lawm, vim hais tias daim duab nws tsis yog kuv daim, nws tsuas yog kuv lub suab lus mus nrog nws tham xwb. Kuv mus tos nws ntawm tshav nyab hoom, nws los txog nws pom kuv tsis thooj li daim duab. Txawm lub suab lus yuav yog daim duab los daim duab nws tsis yog kuv. Kuv tus hluas nraug nws twb tsis nyiam kuv thiab nws tsis kam nrog kuv hais lus, nws kuj hais rau kuv ib los hais tias, o, kuv nyob deb tag npaum, yog kuv yuav tham tus poj niam laus li koj thiab dab neeg ib yam li koj, nyob rau peb teb chaws nws muaj coob heev li. Kuv tus hluas nraug ntawd nws tau hais li ntawd rau kuv, nws yuav tau ob cev khaub ncaws rau kuv thiab, nws tsuas yog muab tau ib puas nyiaj xwb, es kuv rov qab los txog tsev no xwb, kuv yeej yuav tsis tau ib yam dab tsi li. Kuv niam thiaj li tau cem kuv ib los hais tias, kuv twb yeej hais rau koj lawm hais tias yus laus lawm, Hmoob Meskas lawv tsuas yog xav yuav cov me nyuam ntxhais 15 16 xyoo xwb. Yus twb laus lawm, kom yus tswj yus tus kheej, tswj yus lub neej kom ruaj ruaj, tsis txhob mus ua tus neeg siab muag. Es koj nim muab koj lub neej nchuav tas sib nrauj tso tseg li koj, es niaj hnub nim no koj twb laus nrab neej li koj lawm, tus hluas ces luag yuav tsis yuav koj, tus yuav yuav koj ces yog tus nrig pas tuaj yuav koj lawm xwb. Thaum no kuv mam nco qab xav hais tias ua cas kuv tus txiv tej me lus thaum nws niam tuaj txhos caug thov thov kuv ntawm no, es kuv niam tsis rov qab, es kuv niam cam dhau plaws nws, es tam sim no es kuv yuav mus rov qab mus thawj nws los niam tsis zoo li lub siab xav. Es kuv niam los nrog kuv niam lawv nyob ua lub neej khuam ntaj khuam ntuv zoo li no. Es thov hais tag nrho rau ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg ho tau siv tej niag tswv yim qias qias neeg, tswv yim yuav dag noj dag haus li no, es tsis txhob yuav mus dag lawm, vim hais tias txoj kev dag noj dag haus li no, nws ua rau yus lub neej puas thiab yuav ua rau yus lub neej, yus yuav khuv xim nyob rau rov tom qab. Thov zam txim rau ib tsoom niam tsev, tsoom phooj tsoom ywg, zaj neej neeg no kuv muab tham los xaus li no. Es txawm hais tias ho muaj qee lo es kuv ho tau hais, kuv ho hais tau tsis zoo thiab tsis yog los thov nej txhua leej txhua tus zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim kuv tsuas yog hais raws nkaus li tus niam tsev no nws muab tuaj xwb.